Nditamva masiku awiri apitawo kunena kuti amene amapanga commission of inquiry ma commissioners ati asiriza ripoti lilirede ndipo akufuna akamuchite brief president ndiye yeye wakana wanena kuti liwerengedwe kaye kuziko. Ndinaziwiratu kunena kuti this is utter nonsense. Ndinaziwiratu kunena kuti iyeyo akufuna aonese kapiki chakena kache ngati sakuziwa ma contents alipotiro kuma akuziwa akufuna abwatike Malawi aoneke ngati iyeyo ndi dolo. Kutero kumene ndi uchisiru weni kunali sobwino ripoti limene lijalo likati lisatuluke. Kunali sobwino even commission of inquiry ikati isachitike chifukwa zimene Malawi amayembekezera si zimene zili mu ripoti zija. Kutero mwatengerapo advantage kunena kuti anthu amene mukuakamba mu ripoti anamwalira ndiye pa iwo kasanga pereke umboni. Ndafuna ndikuuzeni kuti Mulungu akuyendereni mwapaderadera. Mulungu akuyendereni mwapaderadera ndipo muziwe kunena kuti siku lalero ndine munthu wokwiya kwambiri. Inu anthu amene mmazitenga kuti ndinu anthu ophunzira mmatenga Malawi ifeyo kapena kutitenga Malawi ifeyo ngati ndife zisiru zanu, kutitenga ngati ndife agalu anu, kutitenga ife ngati sitima ganiza bwino ndife anthu osapita ku sukulu. Ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti what you are doing is you are doing a very big mistake. You are playing ndi maganizidwe ya anthu, mitu ya anthu, mamind ya anthu amene amaziwa kunena kuti uyo ndi A, uyo ndi B, uyo ndi 2, uyo ndi 11. So pano inu andale mukamakhala mukakhuta madeya anu uko, mukajaija nyama zanu uko, mukatenga ndalama zanu uko, mukabai bandalama mboma muzimene zaphwekazo, musamatenge Malawi ngati zisiru. Ripoti limene litinanena kale Wabakiri Muluzi ananena, Ntanyiwa ananena, Chisiru ine na madrama ine nanena kunena kuti ripoti limene ndi face cover kapena face saver akufuna amuseve munthu wina pamene tikudikirira chisankho cha 2025. Chifukwa zimene zili mu ripoti zija it is completely utter nonsense. Chifukwa sizikanayenera so kuuzidwa Malawi yae. Mukanango uzana nokhanoka afuta mutapasana ndalama zanu. Mukanango uzana nokhanoka chifukwa zimene zili mu ripoti mujamo sizi kuchita reflect china chili chonse andi Malawi mwakhulupirira. Sina kuuze nine kunena kuti ripoti lizatulusa kunena kuti kunali chifunga chizi zatulukazi koma simakhulupirira. Zonsezi zachitika chifukwa cha uchisiru wa ifeyo Malawi. Malawi ndife makape kopya. Timati tikaona wina chaka titulusira 1000 timanjenjera kunjenjemera kuzikozera nkati kumaona ngati amene yoyo watulusa 1000 yoyo ni Mulungu. Vuto la Malawi tinafasa kwambiri kufasa. Inu tango ganizani ati kukanena kuti lipo ujini ndege ijayo itanyamuka anthu oyendesa ndegewo sanafune kuziwa za weather. Kodi anthu ndege ikamanyamuka amayenera kuti akachite inquire kapena akachite kupempha kunena kuti tikufuna mutuze kuti weather inali bwanji. Amene ndege imanyamuka anatengaso nsewu wina. Inu simungadabwe pamene pokuti nsewu anautenga chifukwa chani? Mene zililimu tidapereka uje ni mpata kuti ma family members akhale ndi madokota awo apange autopsy. Mufuna mumunamize ndani. Mukuona ngati facilities kuti anthu amene ajawo munango abwatika boza atafika ndi madokota awo munawuza kuti aboma apeza kale madokota. Mukuona ngati siti kuziwa. Zonse tu ife tikuziziwa ndipo tikuziwa zambiri mwinaso kuposa inuyo. So pano musamatenge Malawi ngati zisiru iya. Malawi ngati ndiopepera mani yakuti haye president samaziwa so kuti Chilima wabwera kuchokera ku Korea. Are you really serious? Ndikuseka ngati zabwino ndithu. Inu mmene ali vice president wa ziko akachoke ndithu ku Korea kuzafika Malawi munomo pa 9 June. President chakwera asaziwe. Akumana kuti akomaso samaziwa kuti yeyo akupita kumaliro chifukwa anali atachita delegate munthu wina kale. Uchisiru wa ziko la Malawi. Ndafuna ndikuuze nikunena kuti mizimu ya anthu amene wawa iuse muntendere koma mopweteka kwambiri. Zimene zijazo sitiza ziwala muno Malawi. Olo mutamanga anthu motani, mutaopseza anthu motani, koma ine ngati ine sininga zaope ya. Ine ndimanena chilungamo. Ripoti limene jalizatuluka one day. Ndipo lizakhala report so credible. Ziko likangosintha iliri mba 25 pano mu September muno ziko likangosintha. Ndikupempha Malawi 10 tizapange commission of inquiry yeni. Ndipo inu mabanja musayembekezere chabwino kuchokera kwa afiti amene wawa kuti angatuluse report labwino. Kodi inu mwayiwala kunena kuti Chakwera ali ndi ma report awiri kale pa desk paja la COVID komanso civil service. Mukuyiwalira inuyo.
kunena kuti ali ndi malipoti amene akualephera kuatulusa, ndipo ripoti limene linali lodabwisa kuti kodi ripoti ilili kapena commission of inquiry iyi yapambana motani popeza iye uja akulephera kutulusa commission of inquiry inachitika ripoti la covid komanso la civil service. Malipoti amene wali pa desk pache leroli chifukwa chofuna kumuchita cover munthu wina, kumuyeresa munthu wina, lero anthu alandira ndalama mwalemera kuteko imfa imene anthu ena ake alemera nayo koopsa, ena agula nayo manyumba, magali moto, mafamu, imfa imene iyi. Koma ndafuna ndikuuze kuti kunoko ndikunja ili ndiziko Mulungu amaona, popeza mukupanga izi chifukwa chokuti anthu anamwalira sanga ime pawo kandi kupereka umboni wa zimene zinachitika, koma kumwambako kuli Mulungu, ndipo Mulungu yemweyo ndi amene ati ayendese chilungamo. Chilungamo chizaziwika ndithu olo chichedwe chisachedwe, patalike pasatalike, koma chilungamo chizaziwika. Ndipo Amalawi ndikufuna ndikupempheni konse kumene muliko, gwirani makorona, pempherani, mulipempherere ziko lanu, chifukwa kumene kukupita ziko ili kupita ziko likuonongeka. Andale akutitenga ife tonse, kutitenga ife ngati ndife masavage, makape, iwo ndiye madolo. Andale akuona ngati iwo ndi amene amacheza ndi Mulungu, ayandikana naye kwambiri. Komatu moyo ndi moyo, palibe wamuyaya. Ndipo nonse amene mukupanga zinthu zopusa muno Malawi muzakumana ndi imfa yoopsa kwambiri. Even olo mutasakasaka anthu kuti muziyapha, muzipanga ziwembu zanu, even including me, ine kundipha lero siningadandaule, koma chilungamo chake chizaziwika pamawa. Ini otangokhalani muzipanga maplani obera zisankho. Ndipo Amalawi nzomvesa chisoni kunena kuti ngakhale kalembera wameki wasirizika amene anali wesi, kalembera wa Zanzika amene anali wesi, anthu sanalembese. Ndafuna ndikuuze kuti pakana lero to anthu mmipanda mwakulembesa nabe zachinsisibe zikuchitika. Ndipo lero li kuma programu aboma apanga maprogramu ambiri ofuna kuti azitengerapo chanzika. Kuchinamwali uko kunabwera programu ya masafuzulo, ndikumachita kunena kuti aliyense obwera abwerese chanzika chake, komanso abwerese chovotera, akoperapo manambala kumeneko, kukopera manambala kuti ati anthu alandire ndalama za masafu. Ndikumadabwa kuti kodi ndalama za masafu zikugwirizana ndi chanzika? Ndalama za masafu zikugwirizana ndi chovotera cha meki? Kaye mafumu atu ndi anthu omvesa chisoni, makamaka aku Central Region akumapita ndithu anthu kumene koko iko. Amalawi pena pake mtundu wathu kandi mtundu wanji wa anthu. Ine ndimafuna Mulungu atangobwera siku na akati azibwera kuti atitanthauzire kuti kodi mtundu wa ife ndi wa mtundu wanji, mtundu wa anthu okuti kumakhanga titilibe mitu sitiganiza. Ndithu munthu ungapite kwa mfumu ndikukatenga chovotera chako chija, amfumu ndikukoperapo nambala basi ndikukupasa 1000, iwo aja ndikutenga zimene zijazo ulendo nazo kwa anthu a MCP. Kufika padera pena kungoyimisa galimoto ukuona anthu akuthamanga uzanena kuti ngati mabwera tikuzapanga za mavotizi ifeyo tili ready nafenso tiguleni. Mtundu wa ife mtundu wa anthu ovuta kwambiri. Kumachita kuona kuti chisankho chikuberedwa anthu awa akupanga ma activities obera zisankho, koma opposition yalizi ndi awa anapita kuja ku Nkhokwe kujako kwa Chimanga kujako kumene anapeza kujako ku NFRA anapeza zinthu zijazo, koma ndithu basi kupita so parliament ndikumaopa kulankhulaso. Mwina Samia Suleiman itu ndi amene anaima, kapena Jolo Bala ndi amene anaima atu. Jolo Bala ni mamuna tunaye pa ikhatu, Jolo Bala tunaye samafunatu za jibwana tu. Iye samafuna za nonsense amangoyima pa chilungamo tu Jolo Bala. Koma zoona opposition muziwe kunena kuti zisankho ngati sizienda bwino chifukwa cha inuyo mwafasa kwambiri, mukukhala ngati simuliso pa competition iyayi, kaya mukuopa kumangidwa. Ine ndimaona ngati ambiri inu mmaopa kumangidwa, andali ambiri ni makawazi kwa basi. Ndi apa akukonzera ni maplani kuti atafuna akumangeni nonse amene munapita ku NFRA chifukwa chokuti mwachita expose. Kodi nanga ena ife tikukuchita ni expose ife takulakwirani chani? Bwanji simu kunimanga, bwanji simmamanga wabakiri muluzi, bwanji simmamanga ntanyiwa, bwanji ine mwatenga sonthawi osandimanga, popeza nafenso tikunena zomwezo za kubakwa nuko uchisiru wanuwo afiti inuyo, anthu a satanic inu, anthu amankhwara inuyo, anthu akumazi inuyo. Mukulitenga ziko lingati ziko lindira amanu, kumatitenga ife ngati zisiru zanu. Ndifuna ndikuuza kuti 2025 wina akhoza osakafikako.
wina akonza osakafikako kupanga zonse koma osakafikako mulungu ndi woopsa kwambiri. Nakuza hapo ni nthawi inache kuti ndikuona mtengo waung'ono ukugwesa mtengo waukulu, ndipo mtengo waukulu ukuchokapo pamenepo pampandopo pakubwera mtengo waung'ono kantengo kakafupi. siku zinja Gwelembe. Ndalama zijazuzija chuma jija ujizia. Kamerego ni kantengo kakang'ono kantengo kakafupi. Mwina si umaziwa iyo maona ngati wakazala koma kantengo ni kakang'ono kachabe. Vedizi mwana woopsa kwambiri amene anapasidwa mpaso yona za kusogolo. The most dangerous and deadly child from Jeza village. Tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.